Hola niñas y niños, ¿cómo están? Dedito para arriba. Me alegra saber que se encuentren muy bien en sus casas y sigan cuidándose mucho. Hoy día vamos a descubrir diferentes sonidos que realizamos con nuestro cuerpo humano. Partiremos con uno que hacemos con las manos. Aplauso o aplaudir. A ver, hazlo tú. Muy bien. Escucha el siguiente sonido. Es un beso. A ver, es tu turno. ¡Perfecto! Ahora, escucha. Se llama tos o toser. A ver, hazlo tú. Muy bien. Escucha el siguiente. ¡Ach! ¡Ach! Este sonido es estornudo o estornudar. A ver, hazlo tú. Muy bien. Escucha. Este sonido se llama sonar o sonarse. A ver, hazlo tú. ¡Perfecto! El sonido que ahora voy a realizar es cuando pedimos silencio. A ver, hazlo tú. Muy bien. El sonido que voy a hacer a continuación lo hacen algunas personas en la noche cuando duermen. Y se llama ronquido o roncar. A ver, ¿lo puedes hacer? Muy bien. Ahora, presta atención. Cumpleaños feliz, te deseo a ti. Cumpleaños, niños y niñas, que los cumplan feliz. Este sonido es cantar. A ver, hazlo tú. ¡Súper bien! Presta atención. Este sonido es llorar. A ver, hazlo tú. ¡Excelente! Muy bien. Presta atención. Se llama silbar o silbido. A ver, ¿lo puedes hacer? Muy bien. Escucha. Es la risa. A ver, hazlo tú. Muy bien. Te voy a mostrar un último sonido. Escucha. Es soplar o soplido. A ver, ¿lo puedes hacer? Muy bien. A continuación, te voy a mostrar un video
Tienes que estar muy atento, ya que tienes que adivinar a qué sonido corresponde. Hola niños, hoy descubrimos los sonidos del cuerpo humano. Empezamos. Y ahora, ¿puedes adivinar de qué sonido se trata? Vamos allá. Sí, es reír. Sí, este es el sonido de nuestro respiro. Llorar, exactamente. Aplaudir. Silbar, sí, sí. Soplar. Hablar. Eructar. Estornudar. También quiero invitarte a que juegues a descubrir qué otros sonidos existen a tu alrededor, ya sea algún sonido de tu casa, algún sonido que pueda venir desde la calle y puedas descubrirlos junto a tus padres. Espero te entretengas mucho y te mando muchos besos virtuales. Nos vemos en un próximo video. ¡Chao!